tere , mina olen Karini ja täna ma teen video . niisiis kindlasti pange sellele videole like , kirjutage alla kommentaaridesse , mis videosi ma võiksin veel teha ja kellega . aga subscribe ikka ka ja alustame . mida võiks täna teha ? Ma ei teagi , äkki . Lähme sööma . jaa , hea mõte . aga kuhu ? äkki Lidosse . oo ja see oleks hea mõte , aga . Lähme . Lähme . ole meelest , tõmme sinna . äkki lähme sinna . ma istun siia . ma istun siia . Auts . ma pole . see on päris mõnus tool tegelikult . Siis mõnus . tule vaatan , kus klient on . tere , mida te soovite ? Mina võtaksin siit selle ühe , võileiva , eks ju . ja siis ma võtaksin veel ühe selle mustikajoogi . nii , mina tahaks ühte burgerit ja ühte spraiti . mul tuli nii suur kehaaeg . nii , mida teie saate ? mina sooviksin ühte burgerit ja siis ühte spraiti . hea küll . hakka kohe süüa tegema . aga mis söögiks on ? võileib ja mustikajoob , burger , sprait . hea küll , ma hakkan kohe neid tegema . nii . ma lähen juba viin jookida . teie jookid on laua peal . aga kas saaks palun teist tooli ? jah . palun . aitäh . tuli jälle nagu  natukene kõhaaeg . millal valmis on ? nüüd ongi valmis . olen veel . nii , teie jookid on laua peal . aitäh . aga . oi , ma kukkusin . ma . jah , siis pärast maksame  ei tea , millal kliendid lõpetavad , okei , ära vaata . ära mine . okei . sest et äkki nad veidikene pettuvad ja lähevadki ära . see on okay. Küll väga halb . keegi saatis meile . keegi tahab koju tellida või ? tahab või ? jaa , ta tahab ühte pähklid ja siis ühte spraiti . Nagunii see läheb kokale , nii et jah . küll see toit oli hea . jaa . aga ma lähen maksan ära , tuled ka ? okei . oleme nüüd . tere . me maksaksime ära . ja mis te võtsite ? me võtsime ühe võileiva , spraidi , mustikajoogi . burger . siis burgeri . jah , kohe vaatan . see läheb kokku 13 eurot . palun , palun , palun , palun , palun . okei , lähme nüüd . küll nad olid toredad . niisiis , see oligi minu tänane video ja ma loodan , et teile meeldis , kindlasti vaadake veel minu videosid , aga tšau . pange sõnale .